Nous allons lire quelques poèmes de Beckett, de Samuel Beckett. Elles viennent, autres et pareilles. Avec chacune, c'est autre et c'est pareil. Avec chacune, l'absence d'amour est autre. Avec chacune, l'absence d'amour est pareille. À elle, l'acte calme. Les porcs savants, le sexe bon enfant. L'attente pas trop lente. Les regrets pas trop longs. L'absence. Au service de la présence. Les quelques haillons d'azur dans la tête. Les poings enfin, morts du cœur. Toute la tardive grâce d'une pluie cessant. Au tomber d'une nuit, doute. À elle vide, lui pur d'amour. Être là, sans mâchoire, sans dents, où s'en va le plaisir de perdre, avec celui à peine inférieur de gagner, et Rosselin, et on attend. Adverbe, oh, petit cadeau. Vide, vide, sinon des loques de chansons. Mon père m'a donné un mari, ou en faisant la fleur qu'elle mouille tant qu'elle voudra jusqu'à l'élégie, des sabots ferrés, encore loin des halles, ou l'eau de la canaille, pestant dans les tuyaux, ou plus rien. Qu'elle mouille puisque c'est ainsi. Par face, tout le superflu, et vienne, à la bouche, idiote, à la main, formicante. Au bloc cave, à l'œil qui écoute, de lointains coups de ciseaux argentins. Le poème suivant a un titre, Ascension. À travers la mince cloison, ce jour où un enfant prodigue, à sa façon, rentra dans sa famille. J'entends la voix. Elle est émue. Elle commente la Coupe du monde de football. Toujours trop jeune. En même temps, par la fenêtre ouverte, par les airs tout court, sourdement, la houle des fidèles. Son sang gicla avec abondance. Sur les draps, sur les pois de senteur, sur son mec. De ses doigts dégoûtants, il ferma les paupières. Sur les grands yeux, verts étonnés. Elle rôde légère sur ma tombe d'air. La mouche.
Entre la scène et moi, la vitre, vide, sauf elle. Ventre à terre, sanglée dans ses boyaux noirs, antenne affolée, ailes liées, pattes crochues, bouche suçant à vide, sabrant l'azur s'écrasant contre l'invisible. Sous mon pouce impuissant, elle fait chavirer la mer et le ciel serein. Musique de l'indifférence. Cœur, temps, air, feu, sable. Du silence éboulement d'amour couvre leur voix et que je ne m'entende plus me taire. Bois seul, bouffe, brûle, fornique, crève seul, comme devant. Les absents sont morts, les présents puent. Sors tes yeux, détourne-les sur les roseaux. Se taquine-t-il ou les haït? Pas la peine. Il y a le vent et l'état de veille. Ainsi a-t-on beau, par le beau temps et par le mauvais, enfermé chez soi, enfermé chez eux, comme si c'était d'hier se rappeler le mammouth, le dinothérium, les premiers baisers, les périodes glaciaires n'apportant rien de neuf, la grande chaleur du 13e de l'horaire, sur Lisbonne fumante, Kant, froidement penché. Rêver en génération de chênes et oublier son père. Ses yeux, s'il portait la moustache, s'il était bon, de quoi il est mort? On n'en est pas moins mangé sans appétit, par le mauvais temps et par le pire, enfermé chez soi, enfermé chez eux. Dieppe. Encore le dernier reflux. Le galet mort. Le demi-tour, puis les pas vers les vieilles lumières. Rue de Vaugirard. À mi-hauteur, je débrais et, béant de candeur, expose la plaque aux lumières et aux ombres. Puis repart, fortifié, d'un négatif irrécusable. Arène de Lutèce. De là où nous sommes assis plus haut que les gradins,
je nous vois entrer du côté de la rue des Arènes. Hésiter, regarder en l'air, puis pesamment venir vers nous à travers le sable sombre, de plus en plus laid, aussi laid que les autres, mais muet. Un petit chien vert entre en courant du côté de la rue Monge. Elle s'arrête, elle le suit des yeux. Il traverse l'arène, il disparaît derrière le socle du savant Gabriel de Mortillet. Elle se retourne. Je suis parti, je gravis seul les marches rustiques, je touche de ma main gauche la rampe rustique. Elle est en béton. Elle hésite, fait un pas vers la sortie de la rue Monge, puis me suit. J'ai un frisson. C'est moi qui me rejoins. C'est avec d'autres yeux que maintenant je regarde le sable, les flaques d'eau sous la bruine. Une petite fille, traînant derrière elle un cerceau, un couple, qui sait, des amoureux. La main dans la main, les gradins vides, les hautes maisons, le ciel qui nous éclaire trop tard. Je me retourne. Je suis étonné de trouver là son triste visage. Jusque dans la caverne, ciel et sol, et une à une, les vieilles voix d'outre-tombe, et lentement la même lumière, qui sur les plaines d'Héna, en long viol, macérait naguère les capillaires, et les mêmes lois que naguère, et lentement au loin, qui éteint Proserpine et Atropos, adorable de vide douteux. Encore la bouche d'ombre. Bon, bon, il est un pays où l'oubli, où pèse l'oubli. Doucement sur les mondes, innommé, là, la tête. On la tait, la tête est muette, et on sait, non, on ne sait rien. Le chant des bouches mortes meurt sur la grève. Il a fait le voyage. Il n'y a rien à pleurer. Ma solitude, je la connais, allez, je la connais mal. J'ai le temps. C'est ce que je me dis, j'ai le temps. Mais quel temps? Oh, s'affamer le temps du chien, du ciel pâlissant sans cesse, mon grain de ciel du rayon qui grimpe ocellé, tremblant des microns des années ténèbres. Vous voulez que j'aille d'A à B? Je ne peux pas. Je ne peux pas sortir, je suis dans un pays sans trace. Oui, oui, c'est une belle chose que vous avez là, une bien belle chose. Qu'est-ce que c'est? Ne me posez plus de questions. Spirale poussière d'instant, qu'est-ce que c'est? Le même, le calme, l'amour,
la haine, le calme, le calme. Mort de A.D. Et là, être là, encore là, pressé contre ma vieille planche vérolée du noir, des jours et nuits broyées aveuglément à être là, à ne pas fuir et être là, courbé vers l'aveu du temps mourant, d'avoir été ce qu'il fut fait, ce qu'il fit de moi, de mon ami mort hier, l'œil luisant, les dents longues haletant dans sa barbe dévorant, la nuit des saints, une vie par jour de vie. Revivant dans la nuit, ces noirs péchés morts hier, pendant que je vivais, et être là buvant plus haut que l'orage, la coulpe du temps irrémissible, agrippé au vieux bois témoin des départs, témoin des retours.